Sang Hyang Siwa linggih ring tirta, sira tan pangentas papa. Begitu disebutkan dalam penggalan lontar Siwa Tatwa, yang berarti berstananya Dewa Siwa dalam air suci. Bertindak sebagai sang pengentas keduniawian, namun perjalanan sang atma takkan genap tanpa percikan tirta penembak. Di temuku aya, dalam gelap dan sunyi, ketulusan seorang sentana melangkah, mengonversi bakti menjadi energi suci, laksana panah penembak yang melesat memandu perjalanan sang atma. Kompleksitas ritus, keunikan sang pembagi air temuku, hingga laku sunyi pengambilan tirta, mengejawantah menjadi kesatuan komposisi dalam tabuh lima lelambatan ini. Pengembangan melodi pokok pada sistem kotekan menjadi gambaran dari perpecahan sumber air pada sebuah temuku. Pante Kaulu, Pante Keteben ditransformasi dengan teknik kotekan retrograde atau nyungsang sebagai gambaran teknik dari pengambilan tirta secara berlawanan. Sementara, secara filosofi, terdapat beberapa permainan pola dan hitungan lima sebagai penggambaran dari pelepasan Panca Maya Kosa. Sebagai identitas kedaerahan, garapan tabuh lima lelambatan ini penata kemas dengan mengadopsi beberapa idiom-idiom gamelan degdog sebagai salah satu gamelan metalofon khas Kabupaten Jembrana. Komposer Nengah Ari dan Andre, konseptor Ida Bagus Putu Pradnyana Putra. Hadirin yang berbahagia, kita saksikan bersama Sekaa Gong Kebyar Widya Taruna Desa Pohsanten, Kecamatan Mendoyo, sebagai Duta Kabupaten Jembrana. Selamat menyaksikan. Dan selanjutnya, penampilan kedua dari Sekaa Gong Kebyar Widya Taruna Desa Pohsanten, Kecamatan Mendoyo, sebagai Duta Kabupaten Jembrana yang akan mempersembahkan tari kreasi kekebyaran Ulan Taga. Ulan Taga. Dalam ritus pembebasan atma, hadir sebuah untaian kecil dalam sebuah periuk tirta pengentas. Itulah Ulan Taga, sebuah kertas sakral yang terbuat dari kulit pohon khusus. Kehadirannya menjadi pertanda bahwa prosesi upacara Pitra Yadnya telah sampai pada tahap ngabeh. Di permukaannya tertoreh magis rerajahan, dasa aksara, serta pancaran suci tri aksara, Ang, Ung, Mang, menjadikannya jembatan penuntun serta pembebasan sang atma. Ula Antaga ialah Sang Ananta Boga, naga agung yang kulit dan sisiknya kebal terhadap api. Atas kekuatannya, Dewa Siwa lantas menganugerahkan Sang Ananta Boga sebagai pemutus dan penuntun atma ketika telah meninggalkan raga. Kompleksitas ritus dan bentuk Ulan Taga tersebut menjadi objek rangsang penata dalam terciptanya tari kreasi kekebyaran ini. Dengan mengidentikan prosesi ngaben pada bagian papeson, penggambaran dasa aksara melalui mudra pada bagian pengawak, hingga filosofi naga di pengecet, pada aspek musikal, penata menganalogikan matra 10 sebagai simbol dasa aksara. Permainan harmoni tiga nada sebagai implementasi tri aksara yang disatukan menjadi Aum, Ong. Dinamika yang dihadirkan menjadi penguat karakter khas dari iringan tari kekebyaran yang disesuaikan secara konseptual. Koreografer Ni Made Ayu Artini, Ni Kadek Astini, komposer Wawan dan Wahyu, konseptor Ida Bagus Putu Pradnya Putra, kostum Sweet Puspa Collection. Hadirin, mari kita saksikan bersama tari kreasi kekebyaran Ulan Taga, persembahan dari Duta Kabupaten Jembrana. Selamat menyaksikan. Dan selanjutnya, penampilan pamungkas dari Duta Kabupaten Jembrana yang akan mempersembahkan fragmen tari yang berjudul Aji Dayu Prawa. Aji Dayu Prawa, perjalanan suci Dang Hyang Nirartha bersama keluarga dari tanah Blambangan menuju Pulau Bali, mengalir laksana kisah agung yang dituntun oleh kehendak semesta. Di tengah belantara yang sunyi dan penuh misteri, beliau menghadapi berbagai pertanda gaib hingga perjumpaannya dengan seekor naga sakral yang membuka tabir makna kesucian Trimurti, simbol harmoni antara cipta, pelihara, dan lebur dalam jagat raya. Namun di balik pencerahan itu, takdir membawa duka. Keluarganya tercerai-berai dan putri tercinta, Ida Ayu Swabawa, lenyap dalam kesedihan yang mendalam. Dengan keteguhan hati dan laku spiritual yang luhur, Dang Hyang Nirartha menelusuri jejak kasih yang hilang hingga akhirnya menemukan sebuah batu yang menyimpan bisu tangisan sang putri. Di tempat yang sarat haru itulah lahir sebuah bisama suci. Air mata yang jatuh menjadi amerta jagat, tirta kehidupan yang memancarkan kesucian bagi alam semesta. Sebagai penghormatan atas putrinya yang mencapai moksa, Dang Hyang Nirartha menanam Pancadatu sebagai benih spiritual yang kemudian bertumbuh menjadi Pura Luhur Pasatan, sebuah simbol abadi tentang cinta, pengorbanan, dan perjalanan jiwa menuju keheningan suci. Koreografer I Putu Agus Satyawan, Agus Poso, komposer Kadek Dimas Mahardika, I Made Prayoga Adi Astawa, dalang I Putu Chandra Wijaya, properti Pandawa Agung Production, kostum Pandawa Agung Production, dan SPK Muak Mau. Hadirin yang berbahagia, kita saksikan kembali Sekaa Gong Kebyar Widya Taruna Desa Pohsanten, Kecamatan Mendoyo, sebagai Duta Kabupaten Jembrana. Selamat menyaksikan. Om Kusuma Swama Mahadewa. Dulur sira sang brahmana pinaka sastra aji. Manggalaning sembah ingsun. Manggalaning sembah ingsun ring sira Hyang Tika Sakti Guru Reka Kawiswara Sang Hyang Aji Saraswati. Muang ring wusama ring acintya. Apan wani angetus sari-sarining purana tatwa. Mugi-mugi natan kening sot-sot upadrawa tulah pamidi. Werdanan rikawinursita pamargin sira Ida Dang Hyang Nirartha. Kok rauh maring Jawi nyucur Bali bulinane. Raris rauh Ida ring wewidangan Jimbarwana sisi kulon. Digelis ri sapangrauh Ida raris nglanturang pamargi Dharma Yatra ngentap alas ane dahating madurgama. Lengan ri asapunika wénten tetenger kaon ring panjanan Ida Dang Hyang Nirartha. Wénten bawang istri kabayang-bayang aminta sih lawan sira Ida Pranda Sakti wau. Suk sekat sira Dang Hyang Nirartha. Ing gelis riang sapunika raris Ida Prana Sang Kuwara aminta pamargi ring Sang Wedaka, nénten wénten tios sira Ki Dukuh Pacekan. Ora wijil sira Ki Dukuh Pacekan. Ora pakendu rasa, apa rasa lawan sira Ida Prana Sakti. Raris daging pawilanganipun nénten wénten tios, mapan Ki Dukuh Pacekan sampun sauninga pikayunan Ida Prana Sakti. Mapan jagi ngwedarang daging-daging sastra agamané ring Bali Kulina. Nika mawinan raris Ki Dukuh Pacekan ngicén pamargi nyujur ring sania désa ngajeng anginan wénten kadi watu sané dahating agung kapit olih andong tur maning palawa. Adi mangkana, yata pahemaning sira Ki Dukuh Pacekan lawan Ida Sang Hyang Wirata. Dia bersama kedua. Iya, ya, Ida Sang Hyang Wirata. Rika winursita mariwatening telenging wana. Maring jimbar wana tanan wana. Apan kari katon asri wewidangan jimbar wana. Dadi pamanang sokané ipun kawéntenan tetenganan ing tengahing alas jimbar wana. Raris kadi asapunika nglantur pamargin Ida Dang Hyang Nirartha kairing olih rabin Ida sané mapesengan Ida Diah Kumala Kemenuh. Taler kairing antuk okan-okan Ida sané bagus abekik tur listu ayu sané mapesengan Ida Wiraga Sandi kelawan Ida Ayu Swabawa. Wénten kadi piteket Ida Pranda Sakti ring rabin Idané tur okan Idané. Mapan ring tengahing alas sané madurgama kawéntenanipun. Dosan ngencenin tuna yatna, tuna waspada, tur dosan nyen I Déwa, tuh-tuh ring pamargin aji, kinten kadi pabesen Ida Dang Hyang Nirartha. Mapan dahating tresna Ida Dang Hyang Nirartha kelawan okan tur rabin Ida. Mapan satinut okan Ida ngamargiang swadarmaning Sang Hyang Agama ring sariranipun. Tentuna raris ngastiti Ida Hyang Hyang ing Parama Wisésa. Windah, windah. Pada windah-windah. Duralila cita suka rena kawéntenan para buron ring tengah alas. Pada selem kalih amaman. Mangda sida ngupapira Sang Hyang Atma ring wénten ring sariranipun I Bojog. Ocan kacunduk Ida Prada katekanin para wanara. Kadi rasa suka rena para wateng wanara. Raris nuntunang ngiring kadi pamargan Ida Prada Sakti wau rauh nyucur watu sané agung punika. Raris mijil irika sira Boko Agung Marwata ning Padangga ning Wana Jaro. Angadang uri lampah Ida Dang Hyang Wirata katekanin sederi mawang pesutan ira. Uri lampah. Aji, tolong Aji. Uri lampah. Silakan di kanang kawisésan sira Dang Hyang Wirata. Iya, iya. Wan mengalakan di kanang wayu sabda indah. Wan, iya. Iya, aduh, kalau di kanang sira Bhagawan. Wan, kalau manjing, ngranjing raris Ida Dang Hyang Wirata ring garbanipun I Naga. Wan kasamandana raris kawéntenan ring garbanipun I Naga. Wénten telaga sané dahating asri, kadi telaga Suranadi. Mangen-angen Ida Dang Hyang Wirata. Dados kawéntenan telaga ring garbanipun I Naga. Menawi iki panugrahaning déwata nénten wénten. Uri sampun kadi asapunika raris. Katon tunjung ngabang ring sisi kelodipun. Katon tunjung pethak utawi putih ring sisi kanginipun. Katon tunjung pita utawi jenar ring sisi kauh. Katon tunjung ireng ring sisi ajeng. Raris ambil sekaré punika kasumpangang ring karnan Ida. Ya tui calikang Naga Agung maring telenging wana. Iya, Manubagya ri sira tuah Ida Dang Hyang Nirarta. Kadia kasiratin tirta amerta sanjiwani antian panugrahaning sira Sang Hyang Trimurti. Jenak kadi wibawan Ida, iya ada masemu pedang, masemu bang, masemu pita. Digelis ri kada sapunika raris kemengan pikayun Ida. Mapan ri ical nagane punika nenten kacingak raris okan tur rabin Idane ring tengahing alas. Kadining ring sastra ajine, ring dukane wenten suka, ring sukane wenten duka. Ritatkala wenten manubagya kadi panugrahan Ida Hyang Trimurti. Tan kasamandana ical raris okan Ida tur rabin Ida. Kemengan pakayunan Ida Pranda Sakti. Raris kacunduk Ida kalawan okan Ida. Nenten wenten tios Ida Wiraga Sandi. Kari raris okan Ida sane paling alit nenten kacunduk olih Ida. Ida Ayu Swabawa nenten kacunduk ring tengah. Tatkalaning rabin Ida kalawaning Ida Wiraga Sandi masilib ring tengahing alas ring taru sane agung. Rika raris Ida Dang Hyang Nirarta tur Ida Diah Kumala kemeduh. Jagi ngrereh okan Ida sane mapesengan Ida Ayu Swabawa. Karya suksekel, suksekel kuasira Ida Dang Hyang Nirarta. Kadi rasa kadianganing toya katibaking watu agung. Iya atur muga tinikanang sira sarian Ida Dang Hyang Nirarta. Digelis kadi asapunika raris mangke sira Ida Dang Hyang Nirarta piparayang laraken katinikanang tenung adnyana ring kawentenanipun okan Ida sane dahating kasayang. Ida kacritayang mangkin ring tengahing alas. Wana pertakjana nenten adue budi. Ya. Anglaraken sat atmayi, anglaraken hingsa karma marwati kena urip. Wah. Asal ada nak celapat-celapat, kalah jeung dia. Lawan semati. Apa to ibu? Ini awak ada nak celapan-celapan kan baik. Oh, nah. Oh, yang ibu, yang ibu. Awak, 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 Bang, awak, Bang, awak, Bang. Awak, Bang, makin, awak, Bang, makin. Wah. Oh, di bawah sama kan. Oh, dia dari sini, Bang. Iya. Iya, ada suwa ayu suwa bawa marwati ning kanan ning wana. Ya, Ratu. Selegeti, selegeti, awak malu banget, awak, awak, awak. Awak malu banget. Wah, dia kapal kosong, sila itu, ayu suwa bawa. Eh, awak, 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 nanti giliran, giliran, giliran. Awak, nanti giliran, iya, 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 awak, awak, awak. Iya, boleh, iya, iya, iya. Déwa Ratu. Waduh. Iya, iya, aja jana dana duwe budi. Anglarakan jari kanan sang ada dayi. Oh, mari kosong. Oh, dia. Menangis sira ayu swabawa. Ngantian ring sekadi sariran sira ida ayu swabawa. Dadi ning tejan sira Sang Hyang Surya kaliput dadi ning mega. Dadi ning nénten madué jiwa ri sajeroning Sang Hyang. Mapan Ida Ayu Swabawa éling ring sastra aji, éling ring Sang Hyang Agama. Sané mangkin Ida Ayu Swabawa jagi ngastiti ring Ida Hyang Parama Wisésa. Ngastiti ring Ida Hyang Betara Trimurti Brahma Wisnu Iswara. Mangda sida ja Ida Hyang Trimurti ngicén tirta amerta. Mapan widagda ring sajeroning sastra aji. Jegelas, warya tija mijil tejaning sira Hyang Trimurti. Hyang Betara Brahma. Amrihaken tirta kamandalu nadanan waneh. Hyang Wisnu mrikan tirta makamerta, Hyang Iswara mrikan tirta sanjiwani. Mawastu suja. Wonten ing kanang sira jiwa sareng Waiswa. Wapat kali merangga doho kanang sira. Samadana sira prapta Ida Dang Hyang Niratu ring genah watu sané dahat ing agung punika. Lintang sampun ling telenging lateri, nénten raris Ida kacunduk ring okan Idané. Pustaka mangda ngurip dong karya pamujaman angin. Wah, dia, dia. Wah, dia jana, jana duwe budi. Angkatang ri lampah sira Dang Hyang Nirartha. Yo, yo. Ibu cekak mai bani ke tengah alasé. Mati. Dandak lah, Ratu. Ya. Iya, iya, tulus kami di kanan Yuda. Ya. Wadian sira pakat Ida Hyang Wirata. Wong lesu kadi kanan kawisésan. Ya. Ya. Waduh, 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 waduh. Iya, iya, tansah. Iya, iya. Asal parwata di kanan jana parasa. Iya. Wadian. Terus sira Ida Hyang Wirata di kanan. Iya. Iya, tan kenyang. Wadian. Tuhan, awes kanan paduka dia yang di sini. Saksana. Wah, ari wijil sira I Dukuh Pajekan. Aminta sih kelawan sira I Pranda Sakti. Mangda mandeg gati di kanang kroda. Raris nunas ica ring Ida Pranda Sakti. Mangda sida ngicén tutur agama anggén sesuluh ring kauripan para jana. Aja paksa kanal ring ring sastra haji lan mulat sarira agam Sang Hyang Agama antuk asih punya bakti mangda kasida. Wajah para nabi, warencana para samu, ditebah kelawan sira Ida Dang Hyang Wirata. Pasti dia, pamargine ayu swabawa mangda sida nemu wimoksaken jagat. Wajah sida, itu kupat yada itu ayu. Mangke Brahmana Sakti anglaraken aji Dayu Prawa. Lama kada nyuda malu kadi kadang tri sarirani Dayu Swabawa. Muang mendem kadi kadang panca datu. Mari wonten ing kanang mandala. Umiyan. Moyang netrani Dayu Swabawa. Matemang amerta. Madadi pura luhur pasatan. Om Santi, Santi, Santi.